Ngasidi itaw mud inung nungaitaba malida. Itaw, kaisyum tawdeda. Itaw, nangi maithongna tariba awabado aisu khangi. Ibani tinarise ngasi ngarangda natiko. Asengbada fajana hairo itaw. Itaw, aiga hana khangneramba angangdo ngasidi lapthungnagre. Aina mabu nungsibase magi mafamdadi uthokidre. Ado kidawragi itaw kem khalunuse. Itaw, aina mabu nungsibase magi mafamda uthokluwaga aingondagi lapthokigadrana khandana aina mangoda nungsiba uthokidre. Itaw, adogibo nupa mande. Adumay kapkano. Natausu nungaiteba. Itaw, mana nungsibadagi aina mabu nungsibana saruk jama hele itaw. Itaw. Itaw, aina ma nungsibase magi mafamda uthokidre. Aduna mana ay yang warawraga chatkre itaw.